Sean todos bienvenidos. Prepárense para viajar en el tiempo y descubrir las joyas musicales que marcaron el alma y moldearon la historia misma. 15 temas que trascendieron su época, convirtiéndose en himnos y dejando una huella imborrable en millones de corazones. Hoy no solo las escucharemos, exploraremos su esencia, desentrañaremos las emociones y entenderemos por qué todavía tienen el poder de estremecernos. Estas no son solo canciones, son fragmentos de vida transformados en arte eterno. ¿Están listos para sentir la historia? Comencemos. Número 15. Only You, de The Platters. Only you. The Platters, un grupo pionero del doo-wop, lanzó Only You, una canción escrita por su manager Buck Ram que se convertiría en un emblema de la música romántica. Can to make this world seem right. Inicialmente rechazada por varias discográficas, su magia era innegable. En 1955, con la voz inconfundible de Tony Williams al frente, el tema logró capturar la esencia del amor eterno y la vulnerabilidad humana. El éxito de la canción fue inmediato, alcanzando los primeros puestos en las listas de popularidad y consolidando a The Platters como uno de los grupos más influyentes de su época. Su estilo refinado y sus armonías vocales únicas marcaron un antes y un después en la música negra, abriendo puertas para otros artistas en un contexto social complicado. My one and only. Número 14. Love Me Tender, de Elvis Presley. Love me tender. Love Me Tender es mucho más que una canción. Es un fragmento de historia que consolidó a Elvis Presley como un ícono cultural. Adaptada de la balada tradicional Aura Lee, esta pieza fue transformada en una declaración de amor eterno gracias a la interpretación única de Elvis. Su voz suave y emotiva convirtió cada palabra en un susurro directo al corazón, marcando un contraste con el estilo enérgico que lo había hecho famoso. Take me to your heart. La canción fue creada como tema principal para su primera película, también titulada Love Me Tender. Antes de su lanzamiento oficial, ya había generado 1 millón de pedidos anticipados, un testimonio del magnetismo de Presley. Este éxito no solo reforzó su estatus como el rey del rock and roll, sino que también mostró su versatilidad como artista. For it's there that I belong. Número 13. You Send Me, de Sam Cooke. Darling, you send me. Sam Cooke, el hombre que llevó el soul a otro nivel, nació con la capacidad de transformar emociones en canciones. Su vida no fue solo una trayectoria musical, sino un poema en movimiento, lleno de contrastes y matices. You Send Me no es simplemente un éxito. Es un himno que redefinió el amor en los años 50, arrancándole la formalidad a la música para vestirla de sinceridad. I know you send me. Lanzada en 1957, esta obra maestra nos mostró que Sam podía romper con el molde de su época. Con una voz que parecía venir de un lugar más allá de los límites humanos, nos envió a todos a un viaje profundo hacia la autenticidad, y lo hizo con una sutileza que no buscaba impresionar, sino conmover. Honest you do, honest you do. Whoa. Número 12. Put Your Head on My Shoulder, de Paul Anka. Put your head on my shoulder. Paul Anka, ese genio precoz que tomó al mundo por sorpresa, entendió el poder de la música como pocos. Con Put Your Head on My Shoulder, publicada en 1959, creó un refugio melódico, un rincón íntimo
donde las emociones encontraban reposo. People say that love's a game. Este tema no era solo una canción, era un susurro de consuelo, una conversación a media luz entre corazones jóvenes. Paul, con apenas 18 años, tradujo el lenguaje del amor adolescente con una precisión que parecía venir de una experiencia que iba más allá de su corta edad. La suavidad de su voz y la calidez de la melodía abrazaron a una generación que buscaba algo más profundo en un mundo que cambiaba rápidamente. People say that love's a Número 11. Stand By Me, de Ben E. King. En 1961, la música presenció el nacimiento de un poema eterno, uno capaz de trascender épocas y generaciones. Stand By Me surgió como un clamor del alma, una promesa de lealtad que resonaría más allá del tiempo. When the night has come, Inspirado por el Salmo 46 de la Biblia, su mensaje era tan simple como poderoso. Estar ahí, permanecer firme cuando todo a tu alrededor tambalea. so darling, darling, stand by. Ben E. King, con su voz llena de profundidad y emociones sinceras, logró encapsular en 3 minutos y medio lo que muchos sienten, pero pocos pueden expresar. La melodía, con su línea de bajo inconfundible y su cadencia reconfortante, se convirtió en un refugio para aquellos que buscaban fortaleza en la conexión humana. By me, oh, stand. Número 10. It's My Party, de Leslie Gore. It's my party and I'll cry if I want to cry. La voz de una joven de 16 años marcó un antes y un después en la música pop. Leslie Gore, con It's My Party, ofreció una alabanza a la autenticidad que resonó profundamente en los corazones de una generación. Era 1963, cuando esta canción, producida por Quincy Jones, llegó al mundo, transformando el desahogo personal en un fenómeno cultural. You would cry too if it happened to you. La melodía ligera y contagiosa escondía un mensaje universal: el derecho a sentir, a expresar emociones sin reservas y a entender el dolor como parte de crecer. Leslie logró encapsular en su interpretación los altibajos del amor adolescente, brindando una voz a millones que enfrentaban los mismos dilemas emocionales. It's my party, I'll cry if I want to cry if I Número 9. I Get Around, de The Beach Boys. Round, round, get around, I get around, yeah, get around, round. En 1964, The Beach Boys lanzaron I Get Around, una canción que se convirtió en su primer número 1 en el Billboard Hot 100 y marcó un hito en su carrera. Escrita por Brian Wilson y Mike Love, esta pieza capturó la esencia de la juventud californiana con sus armonías vocales y su energía vibrante. Fue un himno a la libertad y la diversión, consolidando a la banda como íconos del surf rock. Getting bugged driving up and down the same old strip. I gotta find a new place. Durante la grabación, Brian Wilson tomó una decisión crucial: despedir a su padre, Maury Wilson, como manager, lo que marcó un cambio significativo en la dinámica del grupo. Just come home now, it's Saturday night. I get around. Además, I Get Around abrió las puertas del mercado británico, alcanzando el puesto número 7 en las listas del Reino Unido. Número 8. My Girl, The Temptations. La música soul encontró un faro de luz con My Girl, una obra que capturó la alegría más pura y la llevó directamente a los corazones de quienes la escucharon.
The Temptations, con su elegancia vocal y su impecable sincronía, convirtieron esta canción en un puente emocional entre generaciones. Escrita por Smokey Robinson y Ronald White, My Girl fue mucho más que una simple declaración de amor. Fue un homenaje a esos momentos donde la felicidad se siente tan tangible como la melodía que la acompaña. La voz principal de David Ruffin, cálida y poderosa, marcó una nueva etapa para el grupo, mientras que la línea de bajo inicial se convirtió en una de las más icónicas de la historia. En 1964, la canción no solo perteneció a los años 60, sino que desde entonces forma parte de cada instante en que alguien siente que el amor hace brillar incluso los días más nublados. Una joya inmortal. Número 7. Unchained Melody, The Righteous Brothers. La música alcanzó una cima emocional con Unchained Melody, una balada que encapsula el anhelo y la eternidad en cada nota. The Righteous Brothers, con la interpretación magistral de Bobby Hatfield, lograron que esta canción se convirtiera en mucho más que un tema. Fue un puente entre lo terrenal y lo divino. En 1965, la versión de los Righteous Brothers transformó por completo su esencia, dejando una huella imborrable. Originalmente escrita en 1955 por Alex North y Hy Sarett para una película, la interpretación de Hatfield, delicada y poderosa a la vez, llevó las emociones humanas al límite, logrando que el oyente sienta cada palabra como una confesión. Número 6. Those Were the Days, de Mary Hopkin. Once upon a time there was a tavern. Those Were the Days es una canción que encapsula la nostalgia como pocas. Mary Hopkin, con su voz cristalina y emotiva, la llevó al corazón de millones en todo el mundo. Those were the days, my friend, we thought. Fue en 1968 cuando esta joya musical, producida por Paul McCartney, salió a la luz y se convirtió en un fenómeno instantáneo, resonando con quienes buscaban revivir los días dorados del pasado. Days, my friend, we thought they'd never end. We'd sing. La melodía, basada en una antigua canción rusa, combinó una instrumentación única con una letra que hablaba de sueños, de épocas que quedaron atrás y de la inevitabilidad del paso del tiempo. Mary, con apenas 18 años, logró capturar una sensación universal, con una sensibilidad asombrosa para su edad. Número 5. How Deep Is Your Love, The Bee Gees. Know your eyes in the morning sun. How Deep Is Your Love es mucho más que una canción. Es una promesa melódica que ha trascendido generaciones. Los Bee Gees lograron con esta obra, lanzada en 1977, como parte del icónico álbum Saturday Night Fever. And the moment that you wander far from me, Capturar la delicadeza y la profundidad de los sentimientos personales en un tiempo dominado por el ritmo vibrante de la música disco. Con una interpretación cargada de ternura y armonías impecables, Barry, Robin y Maurice Gibb demostraron que el amor podía ser un susurro en medio del bullicio. La melodía suave y envolvente, acompañada de una letra honesta, convirtió este tema en un refugio emocional para quienes buscaban en la música más que entretenimiento. Buscaban conexión. 'Cause we're living in a world
fools. Break Número 4. Killing Me Softly with His Song, de Roberta Flack. Strumming my pain with his fingers. Killing Me Softly with His Song es una de esas piezas que transforman el acto de escuchar en una experiencia profundamente íntima. Roberta Flack, con su interpretación magistral, convirtió esta canción en un viaje emocional donde cada palabra se siente como un susurro directo al alma. Killing me softly with his song. Killing me softly. Fue en 1973 cuando esta joya alcanzó la cima, marcando un antes y un después en la música soul y pop. La canción, originalmente compuesta por Charles Fox y Norman Gimbel, ya era poderosa por sí sola. I heard he sang a good song. I heard Pero fue la sensibilidad única de Roberta, su voz cálida y su capacidad para moldear cada nota con delicadeza, lo que la convirtió en un himno a la vulnerabilidad humana. En cada acorde, en cada pausa, se percibe una conexión que trasciende generaciones. Número 3. Endless Love, de Diana Ross and Lionel Richie. En 1981, la música presenció un dueto que definiría el amor eterno para generaciones. Diana Ross y Lionel Richie, con sus voces cálidas y profundamente complementarias, dieron vida a Endless Love, una balada que rápidamente se convirtió en un fenómeno mundial. Creada originalmente como banda sonora para la película homónima, esta obra capturó la esencia de una promesa de amor infinito. Richie aportó su calidez vocal, mientras que Ross añadió una elegancia y profundidad inigualables, creando una química perfecta que elevó la canción más allá de lo comercial. La melodía suave, acompañada de letras sinceras, resonó con corazones en todos los rincones del mundo. Número 2. Careless Whisper, de George Michael. Careless Whisper es mucho más que una canción. Es una confesión hecha melodía, un eco de arrepentimiento que resuena en lo más profundo del alma. George Michael, con apenas 21 años, lanzó este tema en 1984, mostrando una madurez emocional que iba más allá de su juventud. La pieza nació de una experiencia personal que marcó al artista, y con la colaboración de Andrew Ridgeley, fue escrita con una honestidad que logra envolver a quien la escucha. Su línea de saxofón, inconfundible desde el primer acorde, se convirtió en un icono. Desnudaba las emociones del engaño y la culpa con una elegancia devastadora. Número 1. I Just Called to Say I Love You, de Stevie Wonder. I Just Called to Say I Love You es una declaración simple, pero inmensamente poderosa, sobre el amor en su forma más pura y cotidiana. No New Year's Day to say. Stevie Wonder, con su genio musical inigualable, la lanzó en 1984 como parte de la banda sonora de la película The Woman in Red, consolidándola como un clásico universal que trasciende generaciones. No chocolate covered candy hearts to give. La canción, desprovista de adornos exagerados, nos recuerda que los grandes gestos no son necesarios para expresar algo tan fundamental como el amor. I just called to say. Wonder, con su interpretación cargada de sensibilidad y cercanía, logró que cada palabra se sintiera personal, casi como si estuviera hablando directamente a cada uno de nosotros. La combinación de su voz inconfundible y su melodía sincera
Convierte esta obra en un himno global de conexión emocional. I love you, and I mean. Dale a me gusta, suscríbete al canal y activa la campanita con todas sus notificaciones. No olvides dejarnos tus comentarios. Son de mucha valía para nosotros. Say how much I care.